Moi drodzy, w tym roku po raz 19 ulicami Katowic przejdzie organizowany przez nasze stowarzyszenie Marsz Autonomii. Startujemy jak zwykle w sobotę w samo południe, by przypomnieć o ustawie konstytucyjnej z 15 lipca 1920 roku, którą Sejm Rzeczypospolitej Polskiej zagwarantował województwu śląskiemu autonomię. Na mocy tzw. statutu organicznego utworzono Sejm Śląski o uprawnieniach ustawodawczych oraz Skarb Śląski, do którego wpływała większość pobieranych na terenie województwa danin. Czasami słyszymy: nie idę na marsz, to nie ma sensu, przecież i tak nie uda się niczego osiągnąć. Cóż to za defetyzm? Niczego nie osiągnęliśmy? Przez te 19 lat Ruch Autonomii Śląska miał kluczowy udział w dowartościowaniu śląskiej tożsamości, która dzięki naszym konsekwentnym działaniom dla wielu stała się powodem do dumy. Wprowadził do publicznej dyskusji temat języka śląskiego, dzięki czemu istnieje realna szansa na jego uznanie przez władze Rzeczypospolitej. Raś znacząco przyczynił się też do zachowania szeregu obiektów poprzemysłowych, np. świętochłowickich dwóch wież czy szopienickiej walcowni, i do promocji dziedzictwa przemysłowego regionu. Zagwarantowaliśmy ciągłość organizowania industriady i rozwój szlaku zabytków techniki województwa śląskiego. Troszczył się o kulturę regionu, inicjując m.in. powrót figury śpiącego lwa do Bytomia z Warszawy, powstanie Muzeum Hutnictwa w Chorzowie, współorganizując Górnośląskie Dni Dziedzictwa. Przyczynił się do upowszechnienia górnośląskiej symboliki. To dzięki nam trybuny Stadionu Śląskiego są żółto-niebieskie, a miały być biało-czerwone. My także zainicjowaliśmy produkcję górnośląskich flag. Raś zadbał o pamięć o ofiarach tragedii górnośląskiej, będąc współinicjatorem nadania bramie obozowej na Zgodzie charakteru pomnika, organizując coroczne marsze na zgodę, inicjując ustanowienie przez sejmiki województw śląskiego i opolskiego Dnia Pamięci Ofiar Tragedii Górnośląskiej. To Raś w końcu wprowadził do debaty publicznej temat mniejszości etnicznej, uzyskując dla tej idei poparcie licznych środowisk i partii. Przykłady można by mnożyć. Żadne z wymienionych działań nie byłoby możliwe bez wsparcia sympatyków śląskiej sprawy. To nasze wspólne osiągnięcia. Najbardziej widoczną manifestacją naszej działalności pozostaje flagowa impreza. Marsz Autonomii gromadzący corocznie tysiące osób, którym bliskie są śląska kultura i tożsamość. Co roku oprawa marszu nawiązuje do bieżącej sytuacji w regionie i w państwie. Nie inaczej będzie tym razem. Idea, miejsce i czas marszu pozostają bez zmian, jednak zaplanowaliśmy dla Was szereg nowości. Tym razem postaramy się, aby było bardziej rodzinnie i piknikowo. Mniej głośno na samym marszu, a bardziej po. Rezerwujcie zatem czas, informujcie rodziny, przyjaciół i znajomych. Czeka Was radosne święto śląskości. Pamiętajcie, 12 lipca, 12 Katowice, Górny Śląsk. Atrakcje, które dla Was zaplanowaliśmy, swoje kosztują. Jeśli chcecie przyczynić się do podtrzymania tradycji Marszu Autonomii i pokazać znów wszystkim, że Ślązacy nie zapominają o swoich dążeniach do uzyskania szacunku i należnego wsparcia dla swojej kultury w ramach państwa polskiego, zapraszamy do współpracy. Najprostszą jej formą będzie wsparcie choćby symboliczną kwotą budżetu wydarzenia. Większość kosztów ponosi jak co roku nasze stowarzyszenie, na którego zasoby składają się wyłącznie składki członkowskie i darowizny, ale im bardziej nas odciążysz, tym więcej będziemy w stanie zrobić. A jesteśmy w trakcie uruchamiania kosztownego, ale potrzebnego naszym zdaniem projektu eksperckiego podcastu o sprawach naszego regionu i zagadnieniach związanych z ideą politycznej decentralizacji. Uznanie języka śląskiego za język regionalny jest tuż. Status mniejszości etnicznej poważnie dyskutują politycy partii w polskim parlamencie. Nie możemy teraz odpuścić. Niech nas zobaczą, niech usłyszą, że nie odpuszczamy. Już dziś zostań mecenasem śląskiego odrodzenia. Wchodzisz w to?